Пока без сбоев Югосетнефтепродукт обеспечивает организации населения горюче-смазочными материалами в обычном режиме. Однако, если в ближайшее время главный финансовый документ страны не будет принят, предприятие не сможет своевременно снабжать организации и население. Фӕзын уыди бирӕ организацитӕн ӕрӕндӕрцыл уый тыххӕй ӕмӕ кӕд-иу арӕзтам мах азы мидӕг договортӕ ӕнӕхъӕн азӕн, уӕд сӕ ерын та аразджысты мӕйгӕйттӕй, алы мӕй дӕр уыдзӕнис договор. Мӕ уыцы алы мӕйы договор дӕр арӕзт хъуамӕ сӕуа мӕйы райдайӕны. Ӕмӕ мӕйы райдайӕны арӕзт куы сӕуа договоры, уӕд стӕй ӕхсатӕ цалынмӕ махӕн нӕ счетыл сбадой, уӕдмӕ мах уыцы организациты хъӕуы, цӕмӕй сӕм мах кӕсӕм, ӕмӕ сӕ бензинӕй хӕст кӕнӕм сын сӕ хъуыддӕгтӕмӕ. Ницы уыдзӕнис уый бирӕ организацитӕн сӕ бон, цӕмӕй афоныл саразой ӕхца, Ирыны иум дӕр уыцы хъуыддаджытӕй уыдысты ӕмӕ мах зонӕм. Организацитӕй кӕцыдӕртӕ рӕстӕгыл нӕ саразын байдон чыхса. Уӕд вӕйм байдофтӕмӕ ныхасӕн сисӕм искӕцы организаци кӕсы, рӕстӕгыл сарӕзта мӕй райдайӕны хса. Мӕ уыцы ӕхсасы саразын байдо, уый хуы мӕнӕн нӕхъӕн вагоны фаг нӕ кӕны. Мӕ нӕхъӕн вагоны фаг нӕ кӕны, мӕ мах вӕйм байдоуӕм хъуамӕ богъалмӕ кӕсӕм, цалынмӕ та иннӕ организацитӕй цалдӕр саразой, иу вагонӕн ӕхса ӕрӕмбырд кӕнӕм, мӕ уыцы вагонӕн саразӕм ӕхса, мӕнӕн ӕй рарвитой. Стӕй уым дӕр ис гыццыл цыдӕр къуылымпыдзинад, уымӕн ӕмӕ мах ӕхса куы ӕппарын байдайӕм нӕхъӕн вагонӕн, уӕд уым цалынмӕ гӕххӕттытӕ ӕрцӕттӕ кӕной, стӕй вагон бацӕттӕ кӕной, уӕдмӕ уый дӕр рӕстӕг исы ӕмӕ уым дӕр та иу къуыри бӕрц вӕййӕм байдайӕм чи не хсатӕн къоппы ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайӕм нӕ товар кӕд райса, стӕй товар куы райсӕм байдайа, уӕд дыууӕ къуыримӕ ӕввахс вӕййӕм байдайа фӕндагыл вагон, стӕй бынатмӕ ссӕм байдайа, уый фӕстӕ арвитын байдайӕм мах машинӕтӕ, ме рласын байдайӕм бынатмӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕг махӕн бирӕ исы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ организациты дарӕм. Мӕ организациты цӕмӕй дарӕм, уый тыххӕй та ӕхсайы уавӕртӕ махӕн нӕ фаг кӕнынц. Цалдӕр азы размӕ хицауадмӕ бахатыдыстӕм, хицауад махӕн нӕ къух сарӕзта ӕмӕ нӕ фӕрӕ кодта уымӕй, ӕмӕ-иу нын силовикты хсӕн сарӕзтой, на полгода мах усе, ну, куыд постановление рахастой, на полгода нын сарӕзтой предоплата силовикты хсӕн, стӕй та-иу полгода куы рацыди, мӕ та силовиктӕ усе ӕхсӕ куы кодтой, пайдайы сӕ кодтой, уӕд та йын стӕй нӕгӕй рахастой иннӕ ӕрдӕгазмон сыхса баззади суды. Мӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн уыди ӕнцондӕр кусӕн, фӕлӕ ерын бюджет кӕй нӕ рахастой, уый тыххӕй ацы къухсӕфтӕ махӕн нӕ бон нӕ саразын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ куыст фӕзындӕр уыдзӕнис. Гӕнӕнимӕ та иу мӕнӕ раздӕр куыд уыдис, цалдӕр азы размӕ стъалунтӕм гӕнӕнимӕ ӕрхауӕм, гӕнӕнимӕ та нӕм бынтондӕр цыдӕр моментты мидӕг ма уымӕн ӕмӕ йӕ куыд загътон, афтӕ вагон цалынмӕ махӕн бынатмӕ фӕхӕццӕ, уӕдмӕ мах кӕнӕм ӕнхъӕлмӕ. Мӕ уыцы рӕстӕгы мидӕг нын нӕ не сфаг вӕййӕм байдау кӕддӕрты нӕ бензин. Чтобы в новогодние выходные республика не оставалась без ГСМ, предприятие берет кредит на краткосрочной основе и закупает топливо. В этом году из-за непринятого бюджета пришлось взять кредит на целый год. 2020 годы мах райстам кредит декабрь мӕйы 15 миллионы, кӕсы 15 миллионы мах закупать кодтам товар, мӕ уыцы товар йӕ мах мӕнӕ абоны иум дӕр организациты дарӕм не хсӕ. Уыдон тыххӕй мӕ выходной сты, цалынмӕ бюджет принимать кодтой, цалынмӕ-иу ӕхсатӕ Минфинӕй казначействомӕ ссыдысты, стӕй все счетыл сбадтысты, уӕдмӕ уыцы рӕстӕг мидӕг сӕ бон нӕ уыдис мӕ сӕ ӕхсатӕ сарӕзтаиккой мӕ адонӕн та куысты уавӕр сын афтӕ у, мӕ азы кӕронмӕ иугӕйттӕ мӕ сын ӕхсӕв вложений нӕ вӕййӕм байдо, мӕ сын нӕ вӕййӕм байдо афтӕ фыст, цӕмӕй январы мӕй дӕр сӕхи дарой. Уый тыххӕй мӕ саразын байдон ӕрмӕстдӕр до декабря каждого года мӕ. Декабрь фӕцис, сӕ лимит аластой полностью, мӕ сын уже январы фаг нал и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах иу райстам кредитмӕ, кредитӕй гӕсгӕ организациты дардтам. Мӕ ацы аз дӕр, ну, куыд 2020 годы декабры мӕйы райстам та нӕуӕгӕй кредит, мӕ уыцы кредитӕй ӕрзапас кодтам, мӕ организацитӕ ерын сӕ куыст кӕнынц бесперебойно, проблема дӕр сын нӕй, алкӕцы организацийӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм нӕ бон куыд у, афтӕ. Сын сӕ къух аразӕм. Фӕлӕ ацы кредитӕн йӕ хъуыддаг афтӕ уыдис, мӕ ахӕм план кодтам, что бюджет куы спринимат кӕной, уӕд та фӕстӕмӕ саразджысты силовикты хсӕн, афтӕ та ӕрдӕгыл адих кӕнджысты, ӕрдӕгыл саразджысты на период, стӕй та иннӕ ӕрдӕг саразджысты, как бы, 6 мӕй куы рацӕуа, уӕд. Мӕ ацы кредит гыццыл рӕстӕгмӕ тыххӕй истон, фӕлӕ бюджет кӕй не рцыдис исты, уымӕ гӕсгӕ махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис, мӕ та фӕстӕмӕ бахатыдыстӕм бангмӕ, мӕнӕ цӕмӕй уыцы кредит сарӕзтаиккой до конца года. Фӕлӕ уый дӕр афтӕ у, мӕ кредитӕй мах йӕ основной суммӕ дӕр алы мӕй погашать хъуамӕ кӕнӕм, нӕ договор афтӕ у. Мӕ уымӕй дӕр алы мӕй дӕр куы погашать кӕнӕм, уӕд нын цъусӕй-цъусдӕр кӕнынц не хца, как бы обороты хца нын нӕ фаг кӕны. Мӕ та гӕнӕн ис, мӕ ирын фыццаг ӕрдӕг азы мидӕг бюджет ист куы нӕ рцӕуа, уӕд фыццаг ӕрдӕг аз, ну, как бы хъуыды кӕнӕм, что Джоджен есть бесперебойное обеспечение. Фӕлӕ куы нӕ рцӕуа исты, уӕд та нын уый фӕстӕ фӕзыны джи. Мӕ таджы гӕнӕнимӕ фӕзыной талонтыл куыст, гӕнӕнимӕ джы бынтондӕр тохгӕ рцӕуа цыдӕр рӕстӕгмӕ, уымӕн ӕмӕ нын оборотный ӕхца куы нӕ фаг кӕна, уӕд йӕ рӕстӕгыл мах нӕ бон ницы уыди, цӕмӕй адӕмы дӕр собеспечивать кӕнӕм, уӕ афтӕ организациты дӕр. Итак, если в этом квартале бюджет страны не будет принят, предприятие не сможет бесперебойно поставлять в республику ГСМ. Зарина Кочева, Зарема Арсоева, Арнольд Харебов. Информационный выпуск «Сегодня».